Aku baru tahu kalau ada tempat di dunia ini yang nggak pernah lihat hujan selama 2 juta tahun. Kamu pasti nggak percaya kan? Ini faktanya, namanya adalah Dry Valleys di Antartika. Wilayah ini dianggap sebagai tempat paling kering di dunia karena angin kencang yang bisa mencapai 320 km per jam menguapkan semua kelembapan. Bayangin aja, di tengah dunia yang penuh hujan, tempat ini tetap tandus selama jutaan tahun. Gimana menurut kamu? Komen di bawah.